Io vorrei intanto chiedere a voi se avete qualche domanda, naturalmente, così facciamo direttamente a Julian i nostri commenti, le nostre domande, approfittiamo di lui per saperne di più. C'è qualcuno che ha già qualche domanda pronta? If not, we continue. There is a question. Ok. Lui non ti vede, quindi puoi parlare in italiano, poi io traduco, oppure in inglese e poi comunque traduciamo. So my question is, like, of all the manifestos that you presented, I felt that you were particularly, like, personally touched by those that were about film. Is it because you work with film and then you felt like personally attacked, that you had to kind of like fight back in that way of like making fun of it, put it into the class and be like, oh, there's this little teacher just telling us little kids what we have to do with films? Is that like a personal thing? Did you think about that when you were making it? Yeah, thanks for the question. It's funny you're detecting that I have a special relationship to that scene, because I think what makes it special is the children. They're just amazing, good in what they're doing in that scene. They surprised us even. It is for good reason at the end of the film. The children are those who will have to bear with whatever we do in this world. So they are also kind of the glimmer of hope in the film at the end. The scene is also important to me because it contains the recipe which I applied also doing this project. It is quoted from Jim Jarmusch from his Golden Rules of Filmmaking, where he says, steal from everywhere, nothing is original. And that was what I basically did. I stole from everywhere for this project. So for many reasons, that specific scene is indeed some of my favorites. One thought, or maybe you want to translate first, Monica? Yes, please. Puoi tradurre tu la tua domanda, che la traduci sicuramente meglio di me. La domanda era se la scena dei manifesti sul modo di fare film, che è quella della scuola, se è parodistica particolarmente perché lavorando lui con il film si sente, diciamo, attaccato da chi cerca di dare una formulazione, diciamo, schematica di come deve essere fatto un film. E la risposta è che quella è proprio una delle sue scene favorite, è una scena in cui lui ha messo apposta alla fine i bambini, perché comunque vuole attraverso i bambini lasciare un momento anche di positività, di futuro, di speranza, e che ha voluto scegliere in particolare le 5 regole d'oro di Jim Jarmusch nei testi di questa scena, che sono delle regole in cui lui si rispecchia, in particolare essendo non soltanto un videoartista ma anche un regista, quindi sì, è anche una scena che gli serve per dichiarare quello che è la sua identificazione in quanto regista, quindi si rispecchia assolutamente in queste 5 regole. Non so se le conoscete, sono 5 regole che dichiarano un po' l'indipendenza del filmmaker, la necessità del filmmaker di essere libero da tutti i legami che tendono a incatenarlo, che sono quelli produttivi ma anche quelli del pubblico, tutte le catene che un filmmaker può subire. Non so se... Yes. Can I just add up, because I understand Italian. So the one thing that I quoted from Jarmusch is specifically this one rule: nothing is original, steal from everywhere. And I said that this is what's important to me, because it was also what I did. Stealing, yes. I forgot. Sì, in particolare c'è questo aspetto di una delle regole di Jarmusch che viene appunto citata nel film, che è niente è originale, nothing is original, che è una delle qualità del film, insomma. Nel film lui non fa niente di originale in un certo senso, no? Ha rubato i manifesti di tutti per costruire il suo film. And you just to finish the thought, can I just add up one thing? You said like if it's ironic or if I'm making fun of it. I'm sometimes asked if it's mockery what I'm doing, especially when people laugh in the scene about the conceptual art and about the film and the data scene. I can definitely say no, because I really
truly love all the texts I worked with, although I don't necessarily agree with everything that is written there. But the humor helps, I think, in a certain way. You know, many people look at art and artists' work, once it is out there in the white cube, on the socklet in the museum, as something that is 100% sure. Like the white cube gives the work some authority. And I can tell you, from being an artist myself and from speaking to many of my artist friends, this is not the case at all. We are all very insecure and fragile people, and we produce a lot of things that we are not happy with, or we don't feel it's finished. And so humor, for me in this project, is maybe a way to break a little bit with that seriosity about artistic creation. It's also important that, keeping in mind that many of these texts that I used for Manifesto were written when the artists were still just in their early 20s. So often before the work for which they later on became world famous, maybe even after they were dead, was even created, they wrote these texts, right? And that is a moment in life when you're actually not secure at all. So all this security and this affirmation of self-security in this text, for me, was rather a symbol of, or an expression of fragility and a kind of inner insecurity. So quite the opposite of what many art historians see in this text, right? They would always say, wow, this is a text by whoever, Marinetti or Breton, whoever, so a monument of art. And it became a monument of art. But when they were writing this text, they were everything but a famous artist. So they were very fragile and personality still looking for their identity. So that anger and energy that we feel in this text is not so much, for me, directed outside. It's also directed inside the artist, who wants to understand who am I, what would I like to achieve in my life, and what am I going to be. Okay. That is a long translation. I hope everybody understands it. Allora, un aspetto molto importante è quello dell'umorismo nel film. Non bisogna pensare che mettere in scena i manifesti, i loro testi, significa aderire completamente a ogni lettera che è stata scritta e che viene rimessa nel film. C'è anche un senso di distacco, c'è un senso dell'umorismo che serve anche ad alleggerire la seriosità. Non si tratta di un mondo dell'arte che viene presentato nel suo essere anche museificato, serioso appunto e cupo come la si può percepire, e anzi anche questo modo di raccontare i manifesti in certi momenti con questo tono che può sembrare apparentemente come si dice, non mi viene la parola in italiano, comunque affermativo, assertivo, in realtà nasconde il suo opposto, perché va ricordato che tutti questi manifesti sono stati scritti da artisti che per lo più erano molto giovani e proprio dietro a questa loro assertività nascondevano una grandissima fragilità, quindi una rabbia, una volontà di affermare, ma che nascondeva anche una grande fragilità, ed è questo lo specchio in cui Julian si sente appunto di riflettersi come artista. Lui stesso afferma appunto di usare il senso dell'umorismo appunto per smorzare la seriosità, ma nello stesso tempo anche affermare la propria fragilità come artista e non il suo volersi imporre in maniera seriosa. Not all of the texts were written when they were young, but many of them, of course. One good example for that is Dogma 95, the manifesto of Lars von Trier and Thomas Winterberg. You know, when it was published, I already was laughing about it. For me, it was a great act of humor, more than any kind of strict rules that they really wanted to obey or people to obey. Even if they did one or two films following those rules after that, if you just watch once the way they presented it publicly, you understand that it is full of irony, of course, and they had a big laugh, right? And I was always amused by people that took them so seriously, these rules. Per esempio anche il manifesto Dogma, ovviamente non è che tutti gli artisti erano giovanissimi quando hanno scritto dei manifesti, però se prendiamo ad esempio come esempio il manifesto Dogma di Lars von Trier e di Thomas Winterberg, è evidente come in quell'atto, non soltanto nelle parole ma nell'atto con cui
hanno lanciato il manifesto c'era moltissima ironia, ed è invece un po' buffo vedere come a volte queste parole sono state prese in maniera molto seria.